Si, a hmaisa bik ah kha dothlengnak kan thok tikah khan hrinhnam Falam peng sungah hrinhnam 13 kan um ih, cumi ah kha boundary tuah in kha ramri tuah in, cumi hnam nih cumi ram siseh, himi hnam nih himi ram siseh timi kha a rak um lo. Khuahlan ah cun a um ko e. Pre-Pinlung kan ti ding, Pre-Pinlung si lo, Pre-British ah cun a rak um ko ding. Sinain cumi khal cu tuihni ah kha fiangfai zet ih ummi kha si lo ih a rak do awk rero mi kha an si. Cutikah ziangkhal lo le Falam peng sungah cun a hrin zawng in ri kan tuah lo ding ih Falam peng sung ih hrinhnam 13 kha lungrual zetin kan feh ding ih Falam peng sungah cu pawlkom pakhat lawng kan feh ding, hriamkai khal pakhat lawng feh seh timi policy kan rak feh. Mi mah lawngte minung timi cu kan Laimi dan ah kha cumi duh lo te kha rak um ve tikah hrekkhat nih, Hualngo lak ihsin extremist hrekkhat pawl nih, policy dang nei in kanmah tein, district nei tla kan duh ve, kanmah tein cumi political vision dang kan nei ve. San cu CNO ih policy, CNO ih political vision kha hrinhnam zawng ih promotion kha si lo tikah kannih cu kan hrinhnam kan promote duh ti zawng ih political vision dang neitu pawl nih kha organization an ding ih arms an ding tikah kha ziangkhal lo le ding hlah uh tiah voi tampi kan va dawn. Voi tampi tla kan buai zik phahphah CJDC tiangah kha kan kuat ih thu kan rel rero. Ziangkhal lo le himi hi CJDC member khalah rak let khan hlah uh. Falam peng sungah kan buai ṭheh ding ti vek kha kan ti. Sinain voi tampi compromising kan tuah, kanmah lam nih ni voi tampi compromise kan tuah ih nauh sungah cu kanmah ih kan dan kha Falam peng sungah hrinhnam zawng in maw, phundang zawng in maw, hriamkai dang um lo ding kan ti cing ih a rak ummi kha kan um tawh ta sa sa cu in umter mai uh tiah in dil ih, okay kan ti. Falam peng sungah annih khal an um ding ih kannih khal kan um ding ih ziangkhal lo le annih tla Kawl ralkap an do ih kannih khal Kawl ralkap kan do ih kan duhmi policy lawngte cu political khimi ramri thuhla lawngte cu ram a ṭhat tikah, ram a felfai tikah, rorelnak a ṭhat tikah khan rel si le seh, tu lawlaw seh cu annih khal um ko seh, kannih khal um ko seh tiin kanmah nih thinsau kan cuh ih kan rak umtermi kha a si. Asinain cumi thinsau ih kan umtermi kha anmah lam nih ṭaphettat proclaim an rak tuah ih kha, hi, kannih kan um zo ruangah himi tiang cu kan ramri siseh law tiah an ti ṭheu, kan va sim ṭheu, ti hlah uh. Kan ramri ti hlah uh, nan umnak nak ah um ko uh, ri a ṭul lo. Kan umnak zong nan umnak si, nan umnak zong kan umnak si, um ko uh, nan umnak ah mah lawngte gate ti vek tuah in mipi kha cu ti buai hlah lo uhla. Sakhan cu nan duh poh ah chiah ko uh, kan mah lawngte gate ti vek, water ti vek in kha tuah lo ten, mipi ti buai lo ten um ko uhla, kannih tla mipi ti buai lo ten kan um ding ding. Hi hi nai nai ten kan um ding. Ralkap le ralkap cu a ke ih maphit mani gate nan tuah khal a si le kan gate ah kan ralkap ra le cu ralkap le ralkap kha theihthiam awk in mipi check vek ih check ciamco kha ṭul lo in CNDF kan ti hnu cun Falam peng sung thotho si ah, tampi check ṭul lo in kannih kan gate pawl khalah kha, Hualngo ram CDF nan ti si le cu aw ti check ṭul lo ten na le hmuh ten kan feh ding tiah kan rak sim aw ih okay kan rak timi si. Ih amah lawngte kha, tuiṭum ih Ṭio le Rih sakhan kha CNA ih bomnak thawn an ting thei tikah khan kha cuih agreement kha anmah tein ṭaphettat kha, an duh tawk nawn lo ih an increase kan ti pei cu. Ziangkhal lo le tu ih si cun himi Rihkhawdar cu kanmah ih miuh a si, kanmah ih ri ṭhen a si. Curuangah CNDF pawl nan lut thei lo, hriamkai thawn nan lut lo pei, uniform thawn nan lut lo pei tiah himi, kan tap hmuh an tuah. Kan ti pei cuti official announcement cu si lo nain kha ground ah kha nau le pawl nih upa lam fial vekin an rel. Sinain himi statement vekin an suahmi cu si lo. Cumi cu thil cang theimi tla si lo. Cuti ih anmah ih ram si ruang ih hriamkai thawn, uniform thawn, meithal thawn vak thei lo ding sisehla, kannih tla kan ram hmuahhmuah ah meithal thawn, uniform thawn kan ram hmuahhmuah kan timi cuti anmah ih an ham lomi kan ti men pei cuti anmah ih an ham balh, an ham lomi taktak te cu a zan te Falam peng a si ṭheh. Sinain anmah ih an hammi vial kha ṭha lai bar aw, va long lo in, va ti buai lo in, an ham lomi vial ah kha cuti si le uniform le meithal thawn feh awi lo ti bang ta sehla, CNA le Hualngo ram CDF an pehtlaih thei nawn lo ding. CNA khal in Hualngo ram CDF ah hriamhrei thawn uniform thawn an feh thei nawn lo ding ih Hualngo ram CDF pawl khal in CNA lam ah uniform thawn meithal thawn an feh thei nawn lo ding. Curuangah cumi kha umzia um in kan thei lo. A thil ṭul khal in kan thei lo. Kanmah le mah do awk ding le kap awk ding tla kan si cuang lo ih annih khal an um, kannih khal kan um. Ih amah lawngte annih kha lawlaw se ral rak do ih rak nehtu khan si tikah lawlaw se cu paisa an kauh ciamco ih mipi hnen in paisa an dil ciamco ih, zianghman cu kan ti lo. Mipi cun har an ti, kanmah hnen cun hek rero ih, dawr ah tla paisa an kauh, mawtaw ah tla paisa an kauh ih, ziangkhal lo le cumi cu lawlaw se ral do lai ah khal kha, rak thi le rak liamtu an si ruang kan timi sing in kan zoh men ko ih, sinain cozah fumfe ten um tikah cun mipi duhdan ten feh ding a si, ralkap ih hi vek tuah ding si lo ti cu thinlung te ah kan nei i um hrih ko seh kan ti, kan va ti buai cuang lo. Kan lungkim tuk cu si lo nain amah lawngte kan lungkim lomi, lungmah kan let khan thei lomi cu hitawk cu kan ram a si, nannih nan rak um thei lo timi kha cu kan let khan lo. A thawkte sin Falam peng sungah kha hriamkai dang um hlah seh kan ti lai ah, a ziang lo le kan tawh ta sa sa min umtir rawh u, min accept rawh u ti CJDC meeting ih Kumyuh ne ih ummi hriamkai pawl kan hmai hmuah hmuah ah kha kanmah ih kan ṭisi hmuh a ti hmat in piu la in timi a ti hmat kan rak piuh ruang ih kan buai lomi kha tu ah Falam peng sungah um tahrat ih himi bul cu kan ram, khimi bul cun kan ram timi kha kan in kan let khan cuang lo ih indigenous person an si ti cu kan let khan. Annih khal Falam peng ih ummi kan si, kannih khal Falam peng ih ummi kan si ih annih khal anmai khua le ram ah meithal thawn an ummi kha kan let khan, kannih khal kan let khan. Cutikah, ziang kha lo le, himi Rihkhawdar sungah hi nanmah lam lo thlawp lotu kan mipi pawl tla an um, a rengreng kanmai ram sung thotho a si tikah kan hotu pawl khualtlawn ṭul um, ṭhauhpuh tla um ṭul, va colh hahdamnak tla um ṭul, kan hotu pawl Rihkhawdar kha uico pawl ih ukchuknak hnuai ah um lo tikah kan hotu pawl tla Zokhawthar lam an tlawng duh tik ih an va riahnak ding tla, riahnak ding tla um lo, an va riak pang tla si le cu hi ralkap security le ṭhauhpuh le ziang ti pei ti zalbannak ding tla um lo ruangah ziang kha lo le kannih khal kan um ve ding, nannih tla nan um pei lo, um ko uh, kannih tla kan um ve ko ding tiah kan sim ih an hotu pawl hnenah kan sim ko. Cule let khan lem lo tla cu kan thei nain sana a khai annih let khan le let khan lo kha thil poi tuk ah kan ngai lem lo ih a san cu let khan le let khan lo zong kan ti si ahcun Falam peng sungah a thawkte ihsin CNO CNDF bak lo um lo ding ti ih kan timi cing ih kan let khan lo cing ih Hualngo ram CDF a rak suakmi si, a rak suak nain zianghman kan tuah cuang lo. Anmah nih suak lo a ṭha bik kan ti, kan hnih rero cing ih a rak suak thotho mi si. Cak thotho in a san cu anmah khal kha, Hualngo mi khal kha Falam peng sung ih ummi le sa an si, ti hlah ti kha kan duh bikmi si nain an ti thotho tikah ziang kan tuah cuang. Cak thotho in Rihkhawdar cu kan zate khua thotho kha a si. Hualngo lawng ih khua kha si duh cuang lo. Kan zate khua a si. Hualngo nih ramri felfai ten kan nei ding maw, kan tuahter ding maw timi a hnam zong in ram kan nei ding maw ti cu rampi a ṭhat tik ih ṭha ten rorel leh tik ih rel dingmi si. Asinain cutin ticha an nei emaw, nei lo emaw, an umnak nak cu an khua si ve ko. Cumi cu kan ṭhauh khan ka rel ringring ko. Khuitawk khua an um khal si le an umnak khua kha an ta a si ti cu kan ṭhauh a umtu khua maw kan ṭhauh khan a si. Amah lawngte a hnam bik ih ram a si maw timi kha cu ṭha ten rel ṭulmi si ruangah khati zong cun nan kan claim lo pei kan ti ṭheumi kha a si ih, amah lawngte cumi cingin kha Rihkhawdar ah CNDF pawl in uniform le meithal thawn nan um lo pei in ti tikah, thil cang thei si lo, ziang kha lo le kan ṭul ko, kan um ko ding kan tin kan va um. Asinain annih kha kanmah hnak ai in, khi ziang kan ti pei, an cian deuh kan ti pei cu. Kannih kha cu Falam peng sungah CNO, CNDF bak lo um lo ding, CNO humhulh ram a si, CNDF ṭhingchuk nemi a si, curuangah a dang um lo ding kan ti cing ih an um tikah zianghman kha kan va tuah lo, an um men ruangah maw? Cucu kha kannih zianghman kan va ti buai lo ih kan va um men kha nan suak lo le tiah in rak kulh. In rak kulh. In rak kulh ih nan suak ding ti rori in voi tampi khan rak hngih. A suak lo ding e, ziang kha lo le, u le nau nu, kan buai lo ding, kannih khal in kan ti. Kan ralkap pawl kha kan sim cia. In rak kulh ziang tin kan tuah pei. In kap hlanah kan kap pei maw in ti e, kap lo e, kan ralkap pawl kap lo ding. Mah le mah kap ding si lo, um men uh, kan um men ding. Annih tla kha a hlanah an um kan duh lo ih an um nain kan kap cuang lo ih kan duh lomi cu an tuah ko nain anmai ram a si, kanmai ram a si, cuvek thotho in rak kap hlah uh kan ti. Kan nau le tla har an ti zet, anmah kulh ṭhepṭheptu kha zianghman an tuah cuang lo. Sinain an ralbawi pawl khatawk ah khan kan ralbawi kha um ih kan ṭan hahmu kha um ih cumi kha a voi tampi an hni, a nauh sungah khan kha thu kan rel ding rak ra aw tiah an ko. Cu thu rel ding si le cu ṭha ko si tiah a va feh. Ih a va feh tikah kha phone pawl an long ih kan lo kai an ti. Phone pawl an long kan lo kai ih, ziang ha, nan soh lo a si le cu, nan soh lo ding a si le cu kan lo thlah lo ding ih kan lo kai lanta ding ih ti kha si. Nan soh ding lawngah kan lo thlah ding ti kha si. Ol zong cun in kidnap kan ti pei cu ti, ziang kan ti pei, pianpi suai si. Nan cuvek pungsan in kha nan soh lawngah kan lo thlah ding ti kha si. Cutikah kan ralbawi kha taktakte cu tlunlam ihsin suk hlah uh, suk khal suk duh hlah uh, kap khal kap duh hlah uh, nannih zianghman nan tuah lo ding, nan um men ding ti kha si nain, anih kha keimah bik hitawkah in kai thlang tikah kan nau le pawl in le ziang thu man an thei lo tikah an kap ngaingai pang a si le ralkap hotu um lo bik in nau le pawl in tuah ding an thei lo pang ding ti kha a ruat tikah a nau le minung tampi pawl in nunnak kha a ruah ruangah tlunlam cun rak suk duh hlah, khati khan um men ko aw, kap tla ṭul lo, khati khan um toptop men aw ti ih kan khua kan ram a si ruangah na um ding kan timi kha an kidnap tikah, a ciat an kaing tikah, a fanau pawl ih nunnak kha a ngaihtuah sawn ruangah, okay, sile cu, ka um lo sungih an rak kap pang asile ka fanau pawl an thi thluh pang ding ti ruahnak thawn, okay, sile cu kan suk ding an ti hnu lawngah an thlah sal. Ih an phone tla kha an dil sal ih pe zik vek, pe lo zik vek vekin khan an um ih cuti khan, an piang lomi kha si. Mah lawngte himi phit sinah hi, a dik ah cu, Hualngo kha a sih sungin au rero vekin a bang nain nauhkuai ih cu in kaisaktu cu CNA ralbawi bik thotho kha si. CNA ralbawipa nih, khatawk ih phit sinah kha, a comment kaitu bik kha anmah thotho kha si. Amah lawngte sih dan ih ra kaitu bik pawl kha anmah, Hualngo le, Zangiat lam ih kan unau pawl thotho kha si. Curuangah a si tlunlam nih kap ṭul lo khati khan um men uh kan tinak san kha kanmah le kanmah kap awk dingin hriam kan kaimi si lo ruangah kap hlah uh kan timi kha a si. Amah lawngte kap cuang lo si ih in rak kulh cing ih um ding kha a har zet ih cumi ih har bet cu hinah an kidnap tikah yuiche khuin um nawn lo. Na suak lo asile cu kan lo thlah lo ding tiin phone khal an ting thluh ih tlunlam ih thupek kha ziangtin ka tuah pei ti ih a cian peknak ding caan le um nawn lo ih a ciat an kaing tikah kan ralbawi bik in khatawk ih um kan ralbawi nih, ziang kha lo le kan buai ding ai cun tiin, CNO thupekmi kha pahtlang in a nau le pawl ih nunnak hum in le amah an ciat kaimi ih buainak nak ding hrangah kha ziang kha lo le kan soh mei po ding tiin a rak sohmi kha a si. Curuangah a soh hnuah khan cun, a thok sin an kap lo tikah, a thok sin an kap ve sal lo tikah, an uai ve sal lo tikah, a soh sal tikah cu kap awk ngaingai um lo ih khati thu a cem tami kha a si. Uai.